Bisibwe nomanya amakuru amakuru kandi agasingayo kuba mabi. Ago gareke. Kafudu ago gareke. Nogetaaga. Gasigarane. Nogetaaga aga. Ago gasigarane amakuru ku garagara mabi gakusinga kuba mabi. Gasigarane amakuru gago. Kandi ka nigakwata nari munywani wawe omanya. Munywani wangye. Munywani wawe kyo. Aya be munywani wangye ogwo niwe wafa. Munywani wawe kikoba. Kikoba niwe yafa. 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 Tingyenda nkamureetera omwishiki nkamusigurira omwishiki. Nkamureetera. Omwishiki omusya. Kafudu. Kafudu kafudu kafudu. Iwe musigurira omwishiki. Mureetera omwishiki oriya kagari akaishiki. Kafudu osigurira kikoba omwishiki. Kwonka ekyamara amaani tinkumanya. Abandi kambagira ngu bakarubata entaama oba ori akarubata oruziramire. Hati ku mmureetera. Shana ku ngire nkore wambonere nk'ekisegyesi ninga nkamuha y'enkazi ninga nk'enyamurime nka maayi mbwenu okwo nkambona ekintu ati nka iwe Kafundi noobona omukazi noobona omuntu omukazi iwe? Munywani waawe. Iwe iwe iwe. N'embabazi. Beitu ogwo yaari omwishiki nikyoreka kyakiri nk'ekisegyesi kiri aho nawe yaakira kyamushobera yaatandika ku mbwenu oku waakireesa hariya hati we yaamanya ngu yaaza nk'omu geemu paaka. Mbwenu ka iwe noosigurira omuntu omwishiki? Kari aho akabucecezi nibwo akaihiremu. Obuki obuki? Shana waaba omurondeireho akacecezi kagyenzi kaawe. Haza okugamba busha kwawe okwe. Okwenda nooba omurondeireho akacecezi. Shana nomudifendinga okugira ngu ni munywani waawe. Beitu nkubuuze. Nangwa eizooba rimwe yaija. Ku orabiire omuntu mukuru ka waakura, turekyere aho okucecera. Hoona omuntu orabiire omuhingi ogaruke ocecere. Nibacecera shaaha zingahi? Ekiro? Ekiro ekiro. Iwe nooronda ki? Iwe nooba nooronda ki? Koraba ta. Iwe nooba nooronda ki? Kucecera. Noitwa kugambisa beitu iwe nooba nooronda ki? Okwata kushijamo mbaga ya ogo mwana ogo mwana wa hifa wa mutabani wa wa kandoki. Niiwe ori mubwohi. Akaroka noko nokundo karoshe niko kandokire. Niko kandokire obundi andikuza omu kishaka takukwasa ntakukwasa roshe niko kandokire nokundo kakakata. Ebisirani Kare byawe. kunawe kanabireza kaka nikwasa. N'ebisirani byawe. Nakarogi niko kandokire. Nakacecezi nakarogi. Nokungwaho nokungwaho. Iwe iwe Nokungwaho. nakacecezi nakarogi niko kandogire okukora ntakukwasa iwe katukaza kagenda zashazinge handugire omuntu nunusho kajya omuvanite hati mweshati yoyebuuze kacecera kari kamwe ekyaro kyona kyashoberwa hati nogira ngu baza nkokuba nk'abantu kakazaara nk'abaana bako bakaba bana kakagaita omukazi bakaba batano mukaaga mushanju ayai ningyeshe nibaza kwana kwayo oba bagyeta abacecezi gurupu oba bagyeta tukundane abacecezi oba abacecezi tweyambe Noshanga ariko kakora gurupu yawe y'abacecezi. Reero mbwenu ho neeba eriho vanayiti yenyine aha miigi gaitu. Bitaano bitaano amandazi. Amandazi bitaano bitaano owa kikuba kyaterera nyabura we. Ah! Ah! Kiko kiko. Ko. Reba. Wanogamba ki? Nomanya oku nareetwa kuriya. Mpurira nk'abajungu barikwirukanga omunda yangye bari aha mpaka. Ku mba naatungamuho kakye, hati mpurira obuntu bwatandika kutambura omu ngaro zangye, bwatandika kundya. Ku n'amandazi gu ga kikoba, hati. Eeh nkuguze hanga. Kunguzaho? Aha. Ni bitaano zonka. Ekikoba. Tokampaho akandazi kamwe nkakacwera enda? Nonda erya busha. Hati mbwenu erindazi rimwe norimpa. Hati obwo nyemereriize aha busha toinemu? Kandi nakwemerereza busha? Tinakwemerereza busha niiwe. Erindazi ni bitaano tinkarukwa erya busha. Haza mwana nk'amasho gatandika kuragaragara. Nkushabire enyama yaawe emirundi engahi orikugiinyima? Akasikaari mba ninkuha oburengye mazima. Naanye oije oije owanye nkuhe obukucwanyagurika obukusigara ahansi y'ekaraayi. Kandi wabiteekamu ebintu. Kwonka erindazi ryo tinkurikuha mazima. Tinkurikuha. Nyinemu na damage tinkagikuha. Oku ori omushuma w'enyama kafudu gyeza kurya enyama zaawe n'amagufa ogarye. Na damage tokugimpa? Tinkugikuha. Ori ekitumbavu kyenyini. Eki? Ori ekitumbavu. Nonjumira aha bizinesi yangye. Hati hati njumira ozi nakujuma? Tinakujuma. Hati hariho omuntu orikukora bizinesi ngu naguza amandazi naguza abantu ebyokurya n'okwakusare. Takaatega eishokye, takaatega bireju, takaayerabya nk'otujuta nk'otwo, then t-shirt. Aaah. Tisi bw'oti onaaba, nooshusha kubi ogume onaabe. Nikyo kikuremeise n'okureeta omukazi. Bisi bw'oti otaasya okareeta omukazi akaguma akakwogyeza akakureeberera okareebuka gye. Ngu naatambuza bizinesi y'ebyokurya kwonka ari oku akushusha, takwefaho. Nooha orikubaasa kurya nk'ebyo? Oku akundeeba nk'enumba. Nkaakurabyamu orubango. Ori ekitumbavu kyenyini. Toine na magezi. Kafudu, toora nkuhe erindazi. Hati ori kuwagamba gye. Tokwija naasomeka amaino. Hati nkawagira ngu ndye omurofa, ery'omurofa noyenda kurya eryaki? Ori ekisiru kyenyini. Hati orya nanye n'akamandazi gawe. N'amaisho g'ekihizi. Mbwenu ekyankitiinisa Kara n'ago maisho g'ekihizi. Nyowe nkarya amandazi g'omurofa. Iwe kirofa nkarya amandazi gawe. N'okwakushusha oreebe. Ori ekitumbavu. Haza akashaaha kangambira, kanyitsya kwonka kangambira amazima. Amazima go gari ngu ninshusha kubi. Bitano bitano amandazi. Amandazi bitano bitano. Bitano bitano amandazi. Amandazi bitano bitano owa kikoba kyatereera nyabura we. Bitano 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 amandazi. Amandazi bitano bitano owa kikoba kyatereera nyabura we. Bitano bitano amandazi. Bitano bitano hipusi. Amandazi bitano bitano. Bitano bitano amandazi. Bitano bitano amandazi. Sebo waba noyenda kungambira? Eh? Waba noyenda kungambira? Tinyine nshonga ngambire. Ngambira tinyine nshonga. Kare mbwenu obu naakureeba noorabaho, naakureeba mbwenu naahurira. Naakureeba mazima naahurira weena. Mbwenu wankunda? Wankunda? Waakimanya ota shi? Hati ku oraabe wankunda nanye naakukunda. Ye? Ku oraabe wankunda nanye naakukunda. Ah. Nakukunda, nakukunda. Tokuzaana? Nakukunda. Reka. Kubanga nakureeba ori omutsigazi murungi, tinkatamburiire omu bashaija omu batsigazi tihaine ou naareebiremu ari nkaiwe. Haza mwana reka kumbiiha. Tindazaana nakukunda. Wankunda? Wankunda nanye nakukunda. Tinkakireeba eki. Tokubiiha wankunda? Nakukunda, nakukunda gusa. Okiihire aha mutima ninga Nkiihire aha nozaana? mutima gwangye. Ah, deka. Mbwenu nakukunda ekyemerero. Eh. Buzima nakukunda ori omushaija murungi. Ndi murungi? Ori murungi. Ah, ah, tokumbiiha? Tindakubiiha. Ah, reka kuzaanazaana haza mwana. Tikabonaga omutsigazi mbwenu ari nkiiwe. Ah, reka kuzaana. Ahi nkatamburiire. Tokuzaanazaana muno Ah, akaki. ah. Mbwenu iwe waabasingaho. Kubanza oramanya kukora, oramanya kuyiiya, mbwenu nakukunda. Tokubi. Ah, nakukunda, nakukunda gusa. Muzuri sana. Ah, nasinga. Gambe eki tinkakireebaga. Ogu omugisha gwe tinkagureebaga. Wankunda tokubi. Nakukunda. Omu bashaija boona niinye ndambeemu Omu mbwenu. bashaija boona Eh. n'omu batsigazi boona Eh. niiwe nambeemu. Kubanga inkatambura tinkabwine nkiiwe. Ndahira. Ah, aga Ruhanga. Nokukunda. Rero mboniire. Mwena oboniire. Na n'ekyemerero. Mwena ori ki? Ah. Ah. Hati mbwenu kare kori wankunda kare mbwenu nanyenda. Mbwenu oyenda kuntaasa? Wakimanya ota shi? Ku oyenda kuntaasa niikiriza. Ndiyo nindoota ninga? Niikiriza, niikiriza orantwara ontaase. Kubanga ndi omukazi murungi, Ah. w'emicwe mirungi. Reka. Ndaza kuba ndakuteekyera otwizi, Muzuri sana. ndakwogyeza, ndakugororera, Eh. akamere ndakakuheera omu bwire. Ah. Eh. Mbwenu ka nkugambe ndi omukazi w'emicwe mirungi. Ah. Buri kimwe kyona ndaba ndakikukorera. Eh. Mbwenu eby'abashaija bikabyantamire. Eh. Kwonka mbwenu mbwenu nabyo oine omugisha. Eh. Ka naatamibwa kwonka iwe ku naakureeba, naakureeba naakukunda. Ye. Eh. Tokuzaanazaana? Tindazaana. Oine emicwe mirungi toine buzibu? Nyine emicwe mirungi buri kimwe kyona ndikuba ndakikuteera aha musitaari. Aha muzuri? Eh. Eki naabugana eri izooba tinkakireebaga. Gye tinakuheebwa Ruhanga. Waabona ekibona omwe. Mazima. Eh. Mbwenu omugisha ogu naabona erizooba tinkagureebaga. Noomanya ngu abandi nibabona abakazi amusigura kumara okwezi, ameezi abiri, abamwe omwaka atakamwikiriize. Kwonka iwe tikyatwara na shaaha waahika noonyikiriza. Mbwenu omugisha gw'erizooba waagunaga ori otarigufuna. Agaranga niimata hati nkaagunaga omugisha ogwo niiwe? Tinkaagunaga mazima. Ori otarigufuna. Waikiriza kutwara obe omukazi wangye? Naikiriza. Naikiriza ngu ontware. Hati mbwenu, hati twakundaine. Nyikiriza nkutware obe omukazi wangye. Hati mbwenu kare hati nta izooba eri ndakubugane nkakutwara okaba omukazi wangye. Eri izooba. Riiha? Eri izooba eri orantwara. Eri izooba orantwara mbe omukazi waawe. Eri izooba ryenyine eri turimu eri izooba? Eri izooba ryenyine. Obwo kandi wayeyongyera kuntangaza. Ogu omugisha ogu tinkagureeba gw'ahansi y'eiguru aha. Eri izooba turagyenda. Hati ekikumanyisa waakuza ahi waanooza, waaheza orugeyo oshange nkurinzire tugyende? Haihi nandaza naahareka. Ezi ishaaha tugyende. Kabisa. Eshaaha ezi tugyende. Haihi nandaza naahareka. Kabisa sana. Tugyende. Kasha ebi waanooza kukora waabigirwa? Ebi ndikukora naabireka. Ahabwangye? N'ahi waanooza waahareka? Naahareka. Tugyende ontware. Eki tinkakireebaga. Hati ahabw'ekyo twakugabe n'epakiti y'amandazi ogirye. Ogirye yoona otasigamu n'eri. Tihaine eki ndaatsigemu na rimwe. Owakikoba kyahwa. Kyahwa. Abanyankore baine akeeshongoro nikagira ngu tindahingire kwonka nindya. Tindahingire kwonka nindya. Turagyenda. Hati Naanaatsigazamu epakiti nka zingahi ka tureebe omu harimu ishatu epakiti itaano aa aga twayenda tugatware nibwo oraasiibe nooryaho eriizooba na nyenkyakare. Tugyende. Waakikuba kyahwa. Kyahwa. Kandangire. Omangu nandiyo ninyija owawe. Ah, rugaho kikoba niwe. Nandiyo ninyija owawe ekyo kyahekyo. Ori kugara. Oine amaani. Utashi mushaho. Iwe wakumaro. Kandangire. Eri amashemererwa ginyine. Amaani kari mingi kari nokunjongaruka waba okuzuza omutima kagwatera ahaiguru. Amaani guhurire gakye amashemererwa Mwana goona wagiha. nahika ntomuka. Niija kikumi. Nabo kuri ntakushanga owawe naningwiraro. Nomanya ngu eki tinkakireebaga. Kirihashi. Wareeba Omugisha ogu kyekyo. naafuna eri izooba. Wareeba kyekyo Tigukabahoga kandi omu nsi tihaine waaragufunira. Ah, omu nsi yoona tihaine orafuna omugisha nk'ogu wafuna eizooba eri. Tariho. Reero waabaasa kugwekorera shi? Hashi obutangye tukagwekorera kumwe. Mba niinyija ndikuruga kuvuga amandazi nantahika aho omu koona ahansi aho. Aha kwa kw'ogwo omushaija shurubunu. Ogwe wenyine. Ahansi yaho. Naabugana omwishiki. Omwishiki? Omwishiki niwe waabugana ahansi aho? Oriya yaarya omwishiki. Yerega nikikobere sitaani. Omwishiki niwe atiirize kanyatu waabugana omwishiki okakyekwiite. Nimanya ngu omwana yanteeza amashanyarazi yandabaho ati naahurira nk'amashanyarazi ganteera naabanza naaguruka naayesikamu. Hoona shi okwaba kubeiha ki? Hoona ekisanja kyahweire na MP warugyo nikyo twamubingiire ahabw'okuba kuguma nibatureetera amashanyarazi, amashanyarazi agakuteera gaaruga nkahi? Gariya aga gari amashanyarazi tigari na ga soora. Oriya yaaba ari omwishiki takabonekaho. Maana kugira nti omwishiki yanteeza amashanyarazi, omwishiki yanatambura mpurira omutima gwona niguteera enkuratama kugira ngu kuzinazinamu kakye omwishiki yanatamburira omu shagama mpurira omutima kuteera eshagama oku erikugyenda nawe nikwo yanatambura kwenyini. Omutima engyere gwaba niguteera nawe nikwo yanatambura nakimanya nti ogu omwishiki niwe omutima gwangye gukwenda. Mbwenu nomanyisa ngu agumire aboneire ari gye ku wamureba wahurira weena omutima gwacakara? Hashi iwe iwe kiri omuri ebyo ahi ngambira egyo eshaaha eri omuka omuntu. Kwonka oyekuratiire ekikoba? Ari owangye omuka. Nimanyisa ebi orikugamba oyekuratiire? Omwishiki reero wamureeba reero ezi eshaaha shana ogwo n'omuzimu. Mbwenu tiwashwera omuzimu iwe ninga emigiini ei ndikuhurira ngu nibashanga aha muhanda bahika nibatwara egyo emigiini. Naakugira nti omugisha ogu naafuna eri izooba tinkagureebahoga. N'obu yaakuba biishopu takaagubona. Ari omu nju owaawe? Ari omu nju omuka. Oba otaba waareeta omugiini. Naakugira nti omugisha ogu naafuna n'obu yaakuba biishopu takagubonaga. Kasha mani oba waabona omugiini kugira ngu n'abandi tibakagubonaga oshanga ori omugiini. Mushaija we. Ebi abandi bakukorera emyaka. We yaka nakwikiriza arikumureta owaawe. Nakugira nti omugisha gwaba gwizire kwija tihariho orikugukingira n'obu yakuba oha. Ruhanga yaaba yakuhaire omugisha n'obu yakuba oha takubaasa kuguzibira. Reero omugisha nabaasa ata kubugana nyowe hati ankugambire nyowe nokimanya ngu nahitsya abakazi abo batano bakutunga ebizibu bakagyenda. Haza oriya noraba buryo bwawe okaba nowaana abakazi ngu bakaba baboniire oriya takureebamu buryo bwawe obutano obwagyenzire bwona. Kwonka manya abakazi abu naabaire nshwera, nyowe tinkaraga omukazi ou orikubona eizooba eri, okamureeberaho, okamukundiraho, okamutwariraho, n'ezi eshaaha akaba yaahikire omu Kandi kishengye. ekyo naakugambirira nti omugisha ogu naafuna tihariho owaaragufunira omu nsho, omu nsi omu. Ogwo n'omugisha N'obu yaakuba biishopu takagubonaga. N'omugisha ogwo ninga n'ekikorwa? N'omugisha. Y'okubona omukazi eshaaha egyo. Beitu ogu n'owange. Ou omutima gwawe gwakunda. Reero kandi eki naareeba naiwe noija kukunda. Hoona shi iwe! Naakugira nti nyowe Ruhanga atuura ambiikiire omugisha ntakukimanya. Mutwire nimungyerega aha kyaro aha ngu naagwa aha mahega ngu tinkwenda kushwera. Ruhanga yaakituteereza. N'omweto beitu ogu nimmanya ninga? Nimmanya? Tinkumanya waaba noomumanya kwonka ni musya ahakuba naanye mbaire ntakamureebahoga. Mbwenu oriya we yaija nka maraika. Nibamweta eiziina rye nibamweta oha? Uza, uza, otauza. Uza, uza, otauza. Owashwera buuza, buuza, buuza. Egyendesereza otaritomera, otatomera, otatomera. Owashwera buuza, buuza, buuza. Egyendesereza otaritomera, otatomera, otatomera.